ia whawhira i nei vai ngore fiafi nei o le aso ngafua ia o le aso fia nei nini fitu aso fitu nei o le masina o Aprila lua alfe lua sefulu malilima ia le wa mata le kuata lo na lua ia le hua le aso lo na fitu le nei o le masina le nei o Aprila ia po le kuata lo na lua foi o nei tausanga lua alfe lua sefulu malilima ia le ua toi 5 minuta i tu lai valu le taimi le na i Samonei ia whawhira ia tu le nei vai ngole fiafi ma lo lava le soifo manuia ma lo foi le folau i le mamalu so tatou atunu ia e foi ona whenga iei mga aluenga ia ai le ngata ilea o whaiva alo filima wale ati nai o ainga e taipei o leo whai whatoanga o i la tō tautaie sa ili i ngata i whale le tausinga o ainga ia o ngā luenga taipei o ave taxi o ave pasi o fisa whai ngā luenga i company ese o mta ngā luenga le malo e maso o se ngā luenga whaapea o maua i se tāla morua i ngā bi i eres whafa man malo tato mta i sili ia malo so i fumanu ia le futartara noa atu i Samonei lea ua pe fo le pawa ia matou anga pawa ia ai whaftai o lea ua foi nei ua masani ia le tūlanga i pe ona iai le tatou e tise foi ia mar tūlanga i pe ona iai lea lai pe ona whaasau e foi luma i le pito le luma o le wharetele lea ia ola mai lo mal pawa ia whaase lo le whareo o mako la e momoe o mako whareo e le izi artulanga na tatou taratala no le nei a fiafi ia mau tatou whaasoa fo inisio vaenga e pei ona iai fo i matupu sio tatou atunu wam whaiona wina atu le nei tara noanga ono le rangalanga mai ale tatou company ole motonga ole motonga ma lole le tautua tunu i le fionga foi whalolonga ia lupe matasila ia matison partua ia foi mono sufani ia mali mamalo so tatou company le mamalo la foi ngaruenga ia i so se vaenga ele ngate ya tela to lo tautua ina na tatou malo malanga mai ia ai o ila to foi o lo nga lulue i le tūlanga i fausia ina o tatou mea fale ia mare tele oka ia ai ngata ilea o masini ave loli ia male lasi o tatou o whangaruenga le loa tatou o whangaruenga le motonga ma lo lava le tautua tunu ia wo whangasolo ia whapitoa foi mole seta i le nitausanga ia o se avano le lei fatau ese seki no foa fatau ese lau ai o se sefe tua i po le lo matua o le tūlanga i se pusa lava e mo i lava i ako pau ai pe o le pusa lava le tari ia o le tūlanga i o loa angangata e fatau ina se tūlanga i o loa angangata e pe ona mai mea tunu mamau fatau le motonga tūlanga i lato whamalu si pulingi le kuainga o le king o le queen o le cinco o le tapo i tūlanga ese i tūlanga tau whamaria loto wo o le 5% le tau pau o tatou oloa i le whapitoa mole seta o le neitau sanga luafe lusu malima ia momori ele nga whaftai i le tatou company o motonga i le whawau peon tatou tartanoa ia mai le lang sua whawau e tatou tartanoa i le aso mo le aso ia whaftai foi le tatou precise sa moa whaftai le sunga ia mase ma tatou team o le precise sa moa lea ua o tau di maina le tatou le ari ngotu langa le kawaia
ia le o tauri mai na tūlanga tato Starlink e pei ona iai ia e pei foi ona whatupe ia pe pe foi ona whatupe ina e tato mau mai e tau au sosoani o tato foi nei le tato au nanga ia por tato sponsor o le Precise Samoa ia le sunga ya mase ma tato team pe ona mafuta mai New Zealand lea ua ia te au le tato Starlink toe lava ina whaapipi i lunga o fali ia ma whao ngā loa ioe mo mori e lava le ngā whaafitai i le tautua foi le foi tamari i o le atunu ia mase tos mase ia e maise o le tato Precise Samoa o loo mawhai ona tu whatasia ia musika alo mawhanau o le atunu ia matuina atu i lunga o fola o whasalaunga ma whaalau i loa ari tūlanga le musika o le taleni ia mamau e tūlanga tau tupe ioe whaafetai la le Precise Samoa le umwhai ona tapena mai mai ua o tauri maina le tūlanga i le tātou Starlink le upole aso atai au le whapealon whapi ia maa mataloa ona ia se swinga ia tātou taranoanga foi o le a le lei ma o le a whale le atili ia le tūlanga i le tau interneti pe ona iai ia o le tūlanga e fia o iese whamtalanga i le nei foi a fiafi i nei mta upu foi au tātou tartana noa ma o tātou whaasoa ai foi o le tūlanga lea i le e pei ona tūlai mai ese malaia i le malama na nei la portai au na nei la o te masalo po se meo le afore valua nga i le afore iwa le sa wha pe ona tūlai mai le malaia lea po le afi sa wha tama i ai le maota o si ainga e pei ona iai i le malama na nei la le ala e pei ona iai se tūlanga whata maia o le tūlanga o le maota o si ainga lea e mafua mai i se malaia ia po le afi foi e pei ona a whaina ai lato fale te le fale o le whamtalanga asita masa whapea ona ma whasoa foi sa musa wanoa na rei lau te o iei mau tirutilo foi ai ia sa whapea ona ia whasoa mai whapea sa tuua le tai au po ia le maota foi ia po lato ainga ai malanga masi ala whanau to lima ioe to lima si ala whanau ioe ai peitai ai peitai ia ua fate ia i le toi so ta ia tu o lo lato ainga po ainga tua oi foi i le tūlanga ua iai le malaya po lo lato fale foi e pei ona whapeona whatama ia le malaya ia talasi ta malea o ia sa le isel le se manatu whapea o se tūlanga whapea o iai lo lato fale i le tae au na leila Wai on me masadia usu ia masian whanau ia ai whaamuri ia le tina foi o le ainga ia i whiau masani e pe ona masani ai ia ai pe o tūlanga u whate ia i le toi sotai atu ia wa tupur whale tonu wa moure whale mata no maltama o le i se tūlanga foi lea e winga i le malaia po le ase mafuanga po se whankesi po se o ngā umu se me pena ia e fai meran sau noanga e masalomia o se tūlanga i le waia ertise ioi waia ertise pe ona a whaina ai ma whatama ia ai po le mafuanga na malaya ia o whamawhanwhananga fo i le ainga ioi ona o le tūlanga fo i whate ia e le o se mea na mawhawhawina o le a o iai lo lato whale i le malama na li la portai au na li ia ai u whate ia foi o le whawhetai ia e le o
ia isi soifua o mai mau Ioi, ele o ia isi soifua o mai mau ia pe se si foi o fa manu lia na mai le nei fala blavi ia pe ona ia le mala ia na la ile afio anga o senga ia e lata lava ile mauta Samoa lata ia ile fui mu tu sa tua atu o le falo loa le sa nae tu ta fa sa ngai po ngata I for pa mo le malo le fa sa ngai tonu lava mar fui mu tu na imato o tua atu la oina o lo iai ia le mauta le an fatama ia malaya ia po le itunga uta o le mauta o le foi sa vem fai pule o le itu malo o vai singano ia po le tamari po ia lo po o taniru nga utai fo la vol mauta o lo po o le sa fa pe on tu la mai fa la vele le malaya ia fa tai le tua ilo ese se soifua mau ia ai na tulanga le fatama ia le ai se fale le ai mase mea na tutoi mai o fale sa fa peona ta fatama ia fia tu ai mase ta vale se tasi sa fa peona tu tono o le no fora le por ka sa tono le farta vale ia ai walaki o le vave a tortua oi sa fa pea ona mafai ona se mai le tasi ta vale mai no fanga o satura ile mu ya mo mori for fa malo mal fa tai ile ngaluenga ale vasenga o tinei mu I tona mato malo fa tai mo tautua na mafai ona tinei ale mu ya ai fa ono afia inisio ai ngatua oi pe ona o wa ile mlamana leila ya inisio ai nga tu latatu ya fa tai o le na mafai ona tinei ale mu ia ai le fa ono o atu se tulanga ia o tulanga la na pe ona ia mla man le la ia fa tai fo isa maria ngale le sa va pe ona mua atu la to so swani wala watu tulanga lava ona I meta mafa mosiainga o ya ona o tulanga mafa tia pe ona ia le malaya ia pe ona tula I marita ia ona le la ia ni so ainga o tato pa anga mawo wo o yer tulanga talofa folole la ulu la mafuta by Alaska ma lor se fo manuia ya wo yer tulanga fo ile fa no noanga wo te fa vai tu le mo se fo le se filo inga male to fa di o fa tam lama na lila ai o te lo po so na uso talo fai ia le wa vala au ye le tua ia por vala au o ye vala au ia le tua ia tu sai foi le nei so fuanga tatu te ia tatu te le lo lava taimi vala au mai tatu matai ia mafa mana vaina ia ngaluenga foi le ni langi ia tatu te foi atu tatu te ma futa foi le langi ia o le kau fa makala meu bam la mai le tunu ia tu langa na fa mai senga ia inga loto fa vau da fa pe mafuta mai ia ona vala upa ia le tua se pele mama mai ile nei soifuanga ia pe fela ona ia sitamari foi ia ne se ia upo se uso fasino ile to fa rio fatamlama ia fa masi atu le nganga pa ia le tua ia to le uso la to fa la vea ia le li le tu ia ai mai se ia le ainga lo to favo vau ono vala upa ia tato mtaisili ia manisio ainga o ma paanga mafuta mai fa mai se le nganga o le atua ile nei afiafi ia ona o le tulanga fa noanga matulanga pe ona yai ia ai tato tartarano inisio vaenga pe foi ona yai tawor manga I mata upolo tula mai so tatu watunu usamone ia lilo mayaba penenato se trafano ma lor se fo manuia io folole ole fo per pa ngi ia per tulanga na ia ole mata upola tatu tala no ida fefili nei o lo I susu enga tanga luego malo se fa la vesa pe ona tula mai il fa o mai aso masa fa pe on fa to pe tu ia se taula le ma tautonga fiti se tulanga se fasi ngai fi
ngofo le va le ua marka au soli ke fa ya ko le songi le songi tu lo le ngana io tesi io malo fa tai fa tsi mai ma futa mai au kilani ni usila io tu lo la le ngana o ke fa ya ko le songi le songi o ke fa ya ku fo le malo ka au ba le ngofo yo le ma le ngau yo sa pe io ngau sa pe ngofo ine si va nga io se au mai se fa mtalanga manino mai mtanga luengo malo ia na tato ilo ila e pole atonu mafuanga kalo sia foi le faifa yange mea ongi fangua faifa yange mea ongi suafa matai io awa o ave vesire kaiming James e Sarah fa afetai fa felo ya toile ne va con la fiafi tele uso io e faifa yale vesire kaiming e o lole kala ngoa fai ya mo me vesinga ho i masani ai e loke lo tulanga i mea tau whanua ma mea tau sofa o i ngā ko aka ko wa ai e li more i ka mo Samoa o ka ko fa au kala ye e ngofole a forsa peru ka au ai arure ya se au mai se se au mai se tulanga foi nei famni nonga mai mtanga luenga malo ya ona longo foi no tatu tunu por ya ma fu anga rimia ya lu foi ngi kulanga ngi fala vilaki ya talusia le oni fanua talusia wa yelesi o afianga la vole ole ona ai ole wingo la famtalanga pikus ma lor so fo manuia va tai fatasi mai ya o fale lo tem ma futa mai foi ne vai ngala fiafi ma lor so fo manuia io o le si whakua onga whakua maua i ngā lea wanoa e sai ai pe whaali ele whaangau le malie i tūranga me whapea ia whiriwhilia ma lo whawhetai lava le mawhata mai ia o whangalele ata oi e ola mai lore pawa fai lore karulu ia o le winga la fomtalanga te ilonga lava ya afia ia afianga ole tūlanga ile ava malosi whako ama whai ka pisa i mea ia ai se ai le mawhai ei ona soalau pule masau whai lalo mtartala noa alu le matai sao pe te alu isi matai o lo ainga whaasoa ile tūlanga foi lea i pio le masani ai tū maanga a mea ua o le mea lea ele o sao o le mea lea te fia mamlama iai ia o whai aku ele whapeo whai atu le mafuanga le whaamlape lea ai o winga lea tunuu o niso lea tunuu se ilonga lava i tango fia ia nomeneta malua fou ia foi ava mapu taito mafuta mai au kilani New Zealand ia o ave taling o sasa tanielu whawhetai lava mafuta mai ne vai ngola fiafi e pe o tūlanga na lea watu i se manatu foi lea ai tarusia se ifa mai a mai a Yesu suenga mtanga luengo malo ia po le atonu le mafuanga ia po a foi ia ni morianga ia po ai foi wo moria anu ta upu le fefin nei le mata upu e pei ona toe kaka kulva ai foi le so le kaka ko ingo spano so le ia po le fionga ia pali ta vita moala ole tai fono ole komiti fa foi ole tato nupi fa lea foi ua toe aria e mai lunga ia pe ua toe tatou toe va ai le ia pali moala i lunga o penga te whailangi male se tasi ta mali i longa tūlanga al whasalalau se tusitala i longa foi si tonu so tatou atunu ia o se ta mali i i longa foi lona sao i ngā luenga whatustala ia patu a pulu lance polu i pe ona il proklame le fefia nafi lunga o le tala mua media ia sa fa pe ona fa mala malama inisi o tuwa inga ia meis talofa amelia fa moana soi fo manuia o va ili
va ili Martin Soifo Manuia lai mafuta mai West Auckland yo ya o Star Faiva Frost yo Kambu le Malie Soifo Manuia fa fetai lava mafuta mai o tua inga nei o le marie yo le mea maka mai le fa vai o le mengi yo o to mala tua le lua sela wa fele sa fa me alo fa le kalesia a sofitu tu lo lava le pa io le kalesia mai lava yo na tai se pa ia se au pito titi o le kalesia o le a sofitu tu totasi yo ya o to mala tua le me alo fa le sa fa pe ona tau awina ele a sofitu tu totasi ile vai fa fa ia fa tu le tu sa mo tasi le sa tau au ina ile lua se la wafe matalia ina ele te fono por a fiona ya lauli male committee ora foi male lau le tato a inga fato to le tu sa mutas o inga le nga mapunga mai mengi o inga le nga mapunga mai mengi oi le nga peo inga kongwa le nga oso mai lo man mengi punga mai loa punga mai loa yo Desmond Pango Soifo Manuia ya o Telese pa ese o Susana Lui fa fetai ma tamai curioso mai lo mai la to fo inge fe milo sa ia mea vai ole autu ole fatalo no ngane ina ia fa amalama man tuaren sa norte ta yo laitu e ta tau ona to fa foi ele vai nga fa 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 tu le tu sa mutas e te tau ona to fa foi le tupelea e te tongi ai le long ese ale vai o ia me fa pea io mai e tau fo ona fua ana le sau noa fa pea ele iloa o ka ko ilo ma fa winga so fanga nei o ka ko ilo o ma fa winga me tupu eo ai kamai ki o ai la ka fa ula iki lele wa ka ko lo ma fa basenga le upu ma le upu mai le tau sausi se fa batala ya taita pole atu la yai alofa Morehouse sa Soifo Manuia o Lena Talopapa Susana Lui ya o pe vor power ya o Tuafono Shepherd ya o Toluka o Chris R. Charles o ina tonu lava le ave lo ulangona o ina tonu ana fa vai mai ai fetusia inga matua inga fetusia inga matua inga mafaalinga o langona pisinisi tuai Soifo Manuia o i foi na lai o na lia e mai le liki ya itua le futo tupu mele o lea lai le o manino mai e le o manino mai le fatana no anga mapali i moala le tūlanga po o fea tonu o lo o iai le liki po o fea tonu le liki e le tatou paipa po o fea le liki e le suavai tulou awa o lo o fasili o le ao ngā o le mata upu le nei o le ave le la ave i lumo whamsnonga awa o le mea moni o lea uasu uasu ele ekalesia sofitu tuto tasi le nupi fa ona o le tūlanga i fetusia ingani le ala mafua mai wa o le amatanga nei mea o le mafai e isi o Natalia le mea lofa mafolongo fie le mea lofa le kalesia sa tau awina ya Matalia ele tai fono ale vai fa fatto tu sa motasi por le fiore la del mali toa male vai fa o le mea lofa le lo se la wafe ele ikalia ngofie ma o inganga makua isapili nga makua ipefu ile merka pilinga o nga umu
ua whaasanga I lalo le ili o le afi. Lea la ua kapili ma ua pefu. O inga kongu lava. Eoi, ka peli Mikaele, whawhitai ma whatabai. Eoi, o Susana Lui, o inga kongu anga whaavai mai ai. Anga whaapea ele aile mea lofa po le fowa I le ekalesia mole vai anga whaufai al whaatutuele tusa motasi tusa lua se lau afe whape nei aile aise me o ngase whape nei lava ile aise me o ngase ia lea la ua sau ai matustusinga whai mai pari boala ele whaatangaina ele whaatula whanoa Yo, ele whaatula whanoina. Le whaasalaunga I lunga o newspaper. Pei ona au maia I lunga no ngā tupe ale ekalesia o le melna. Ua na o le ekalesia aso fitu tuto tasi. Male nupi wha la tau te malama I mea ia. Mai na o I la tau voi. Tilo ia I le tūlanga lea. Yo, ia. Kamu le malie soigo manuia ia whawhetai ia lui kun wayu ia whawhetai maftamai a inga sione lai mafutamai North Shore Aucklani wa whau sole la woki langi ma lau niusila I lunga o tato Portland ia o Maxen Toala ma lo whawhetai ia peila o tūlanga na Peila o tūlanga le nā, I le whaafonga fwoi so tātua tunu. Pe ona ia I le whaatala noanga le tō whaafoi ia po le songa fwoi le ritu stara sinia. Ia a pulu Lance Polu ma pali moana. Pe ona ia. Lea la, o loo tū fesili ma o le naunau ta inga o le taitai whono o le tātou komiti whaafoi o le nupi wha. Ina ia o ona ta upure I luma whamsnonga. O ina tonu lava, I loai, po o ai lea na liki ai whamatalanga nei, winga I no ngā tupe, ale ekalesia, maalu I lunga newspaper. Eoi, ore ngusi pepa hoi, se I o mai fo kaukakala mai uku. Se yo mai fo e whaairoa o ainga wakua ia ki o kou whamaumaua nei po o seisi whainga ruenga re nupi wha po o seisi o ngā lue o le ekalesia aso fitu tuto tasi le o mai loa le taimi nei po o whea tonu leanga liki mai wansau no pali moala o tala I o le nono ngā tupe ua na o le nupi wha male ekalesia ana le loan I loa tūlanga ia confidence o uma me uma ma naia o le whaamanamanga pali mwala mai o le tūlanga I le whasilingia le whasilingia nisi o le atunuu o le tūlanga whaamatu ai le nupi wha o le nono ngā tupe se 13 miliona I le ekalesia Whai mai pari moala le ai se mea popole ai. Le ai ma se mea o popole ai. O loo lava ma te le security o le long. Le security o le long. Tolu se 5 miliona. O le loan po le nonga tupe se 5 ma le 3 miliona. Kako kilo iei whai ngumena. Le whaletali maa lo I vai tele. Le asai le si fai pule fo I sa ia I le laitu au tu lai mai le pule ngā malo. Ia, o se si fo tau I le a ingo sio tama I vai tolo. Le asai le whakare malo le sa fai gore kai minga o le ala I moana ea te o sea. Le ala ua whaatau le ekalesia. To ui ai ma le value o le whanua o lo I ai le whare sa o lo I le taulanga. Le whaafsanga I le ngā tai mai o le pamu o le society. O ngā uta atu, ia po le vā o le pamu o le society, male Ace Hardware. O ina,
lea o loo o vai tele fartani malo ma le no fanga na lo farsa ma le farsa e pei o tūlanga ia o le security leo le long e oi o le security leo le long e oi a o le tūlanga e pei ona mai ai ia tua inga mawhainga me o tala tau whaaleanga o tala o le loto leanga o te whawhetai lawa i le tamari ia pari moala po spano wai longa ai ona o le toa o le loto ma le au o fie e oi o matua si tamari o matua sia tamao le atunu wai longa fo ilana tautua ai mai se le nupi wha sa avea ia mapule i le nupi wha i le fia tausanga ai o le winga o la whaptalanga whawhetai o lo au o fie sia tamari e susu mai matala au mai i lunga i o penga ta whailangi e wha malama o le mea moni o lo o fesili tātou taimine o whea le liki mai ai mana tua foi e whaono mafa ufaunga i le nupi wha ona o le mata upu ele i lewa atu nei lea na afia ai fo i le taitai fono ina ua moli tu ele au whainga ruenga e toa fitu ma wha malolo ai pari i moala i se taimi umi whaitau masina o wha malolo mai lona tofi taitai fono o le nupi wha po le taitai fono o le komiti wha fo le nupi wha ai whaatalia suenga le ale mea na o iai ma he suenga le ai se mea na wha maonia whai mai le whai unga toi fo i lava pali moala i lona tofi o ia o le taitai fono o le ngai o inga lea mua lea na afia le tofitu ele i whaia i ai se whai unga ale komiti wha foe a o lea foi ua toe ali ya e mailunga isi foi tu o inga e wha sanga foi ile nupi wha ile komiti wha foe wha pena le pūlenga nupi wha lea foi ua toe afia mai e oe o le winga na la whamtalanga e la i kiki a pe pu mo a se avanoa e oe tautasi tapua i alupe soi fomanuia e oe sasa tanielu ya o le tūlanga na e la i kiki ia te aulawaya e la i kiki a se avangoa o ke whaapea kuai le ilopo o sesi o le ekalesia a sofitu tutotasi le ilopo o sesi o ika po ika whaiwhi aua leo sa waifa aniki mai kua whamtalanga nei ai ole se lau pasene o ulma whauwhaunga maulangona o le mataha upure nei e oe o le mataha upure nei o to tonu lava foi o le nupi wha lea o lo o iai tangata nei o lo o sao whawhai ai matau ma whai lava e whai se ngai o inga e whai se au wala palapalama ele elea e a whaina ai ia le tūla i mai o pali i moala e a vea mataitai fono mantuani e le o malu le mama a le tai o le laitu talu mai lava le taimi ta penanga o le whainga palo tore lua o tasi se ia o mai le so i mea na la ngai lunga i pari moala i le taimi o le pūlenga malo tamai i whainga pio ma whainga whaala tua e oi pei ona iai lea la o lea lava o lo i iai lo tantonua lea lava o lo tau ma whai lava nei tangata ina ia whaaleanga ma whaato i lalo sia tamari mai na nanga ona o le tūlanga o lo whaatino ai e oi ma nino ma mala malama le tūlanga e pei ona saunoa ai pali moala i lunga
ole por kalame male talamua ile fa malam la baina o ke ofo lai ka haka loko le angangi pe a fai nga fa alongo ai le malama eoi pe a fai nga fa alongo ai le malama o le wingola tala o le awa makua i a fa inga ia le ekalesia o mea nei e pui i ai le nupi fa o lea o te tilo atu i laua ai ma le tātou mai tau o lea lava e liki mai tua whamtalanga ia lea fua liki mai tua whamtalanga o le nonga tupe lea fua liki mai tua o ai e tua ia e iai lava lo tantonunga o lea lava i ai kaka lea ngofo i kongo nupi fa lea o lo o liki mai ai tua whamtalanga sa ta tau fo i a pari moala male pūlenga le nupi fa i le mata upunali ya e mua mai o na fai se fa ai unga tala pea ngai i le toa fitu lea sa fa pea o na tūlai mai ai suenga mua e fa sanga i sieta mari o le tunu e ta tau lava o na fai ni ai pe fai se tūlanga po lea se fa salanga mo i la tau e toa fitu lea na faia le tūlanga na fai na ai foi le tau le leo sieta mari ia i tua inga foi peona iei mua ai peitai ia ukako o loa foi le upu foi ngare o le mea e kupu e koe kupu foi lea foi lavo koe kupu lea foi motoia a fia le tai fono i tua inga a le winga o la ufamtalanga e ave lava lo ulangona ma lau mai tau o to tonu lava le nupi fa o lo o sawai le tūlanga lea ma o i fo i to tonu lava o le loto i fale le nupi fa o lo o whanau pe puna whanau tu loure ngana o lo o whanau ma puna whanau mai ai ia le tūlanga lea pe o na iai le tau whaaleanga o le mea moni ua tele na iloa masu engi umailunga e pali moala ma le komiti whaafoia le nupi whaawai nei ai maise o le CEO ia le pole fionga foi ia le malu Celestina whainga pio ale pulenga sa iai tanuai whainga pio na ale pulenga nupi fasa i tanuai male komiti whaatonu por komiti whaafoia nupi whaatanuai lea na whaina ma lo solo pei o le limu ua sosolo le koko wa maka inga pere koko mako ulu la longa lau fa pena tu langa le wai ua laki le malosi o pali mo ala kaka e se limu se manu ua leva ona malolo se tamari ona tu inga ma tau faleanga tu inga tau faleanga se mai ai fape uma le lone voi le kalango ai i le malu o malo le sa ka o sai fa malo si le sai ale ko lu le sita mai tai tu stala o lo malanga ya tunu mamau fainga la ia le manga o ai fainga la ia le manga o ia be ese tangata fa mauni moni la tala le fayatu mana tuan tu la i melea ai le se e pali moala ile to finga tai fono le nupi fa o komiti fa foi fa penale tai inga sita mai tai pule CEO ia foi nei ia le malu Celestina lo winga o fainga kongu ia le manga o kanga ngi le ka ma fai ave ese tangata fa maoni ka ba fai e ave ese tangata lo fatino male alofa ala tonga benga le winga lo ka talanga le fai o le makua e makaukia ia le voi luma ne fam sino mo lunga Samoa le fam sino nga lua mo lianga o le saingi fa malosi potri
O le sa ave mamalo le malo. Io. Ia o le li foi le ka mun muri ai i tuangai. E ka mun muri ai fai ga malo sa ye kalwai. Le wo ave ma tuangai. Ka mun muri ai. Fai nga la ia le manga o ai. Fai nga kongwa ia le manga o ai. Manga nga o pe alu le ka fa ma ngia lo ni atu mamau. Sangi fa malo si o la sangi. Kala i kola long. Io. O le tūlanga na i whainga ia le pei o na mana na o iai le waenga ia e a whaina ai matupe maua a le au whai sawhanga le ala ua i luma o whamastonga maulunga mō lianga o le saini wha malosi ma whatinonga i au wala pio pio e tau mawhai e whai eis ni wha maoninga ma saini e tuasen nonga tupe ole talaanga ole nonga tupele ale sa ave malo e le ima fai la na saufanga na security ai le nonga tupe lua se lau mon tupu afetala e le ima fai la na saufanga to uyai mal saufanga lona to lua fa popo yai e le ima fai ona ma fai ona talo sanga se tu ai nga nonga tupe fa pe ana le ai le saufanga ana le ai le saufanga a le tangata fa maonia por karentoa ana le ai le saufanga a vani vai por le malo le sa malanga ya tunu mamalo le la na saufanga ma ola na saufanga sa mafai ona security ai le no nga tupe ai petai e foi mai karentoa wo umona saini long lua se la mon tu poafe le ala wa luma e fam stonga fainga fa sori tu la fono lua morianga or fotri le pe ona ya pe la tu langana o tu ainga fainga la ia le mana nao e ave ese sitamani ia pali mola wa o ngai ka tau faaleanga ia o lo tau mafai ai e faaleanga le pulenga wa ia nei ale nupi fa le fionga le tai fono o le komiti fa foi ma le komiti le tamai tai pule ma le pulenga ai maga ai fa ofia kokong le ki o aka va ai sole ku age le fale o le ka fa ranga nupi fa fe o ai mai ka pare ka o le ka fili sa ngoa i sa fanga le atunu tau fia o so vale le per power o tulanga na ua fai mamasani le tau mafai e ave ese fea lao i pulenga le leo pipese mai li siku anga le vesi fo i le siku i le foai e pei ona foai ai le e kalesia a sofitu tuto tasi tulou le pa io le kalesia mola tu foai e le lua se lau wafe i le vaenga fa upu fai le fatu tuele tu sa motasi e le kupu le melea wa agale loko le anga agale kawakala ele ali ai mele loko a foi le upo pio no masani ai e ke kawakala lo u lo le menga yo loko ma uma lo fa le menga lo fa le kawakala mai male siku ka ko ilo mamao kwa o le makuai loko le anga makuai ko loko le anga makua i uri pakoi le loko elea ona tau mafai lola ia o soklo markaraka fa valea tu lou lava le ngana o soklo ma oele ke fia iloa fa vai observa vai lo que iloa fa mkalanga bela ka o fe pingi foi luka le ufa maku le lo su kolu milionga ile karesia dia ale ase tato fa fonga sa noanga a pali mola o se tasi le yo e kalesia tele lo sao
po se client ao ngā ale nupi wha. Eoi, o tupe ia o loo no no ma toi tongi mai, ma whawhai ngā ruenga. Lea o loo maua ia tātou pasene. Ia lea kalang ere whapaseke. Lea kalang ere whapaseke. O ka aka piko siri ngā whaikio, ka aka piko siri ngā mua i rumo o lainga. Ire kalanga o le whapaseke. Ere se se la ukala. O ka aka piko siri ngā whaikio, ma leanga loko, ma fau. O ka aka piko siri ngā piko i ruma. Ngā piko i ruma mua, kau whekuri e whaia lako ulou. Ioi, o ia fwoi e kala i kua whapasenge, i ngā ua whamaku mai, ele komiti whaafoi, male pūlenga le nupi wha, le whapasene e ta pena aia o ngā whanam. Ala le mea iai, ngā o ngā solo isi. Ioi, ngā kumu e wharekalapu isi. Ioi, ia, o kou wapasenge. Whamai pali moala, o le ekalesia sofitu, tuto tasi, o se tasi lea, o client ao ngā, ale nupi wha. Le ai se me whaporina i tātou le au sauwhanga, le au whai sauwhanga, le ai se me tātou te whaporina i. Sau noa pali moala, o le tūlanga i au sauwhanga, ma lau sauwhanga, o lo o maru puipuia. O le tūlanga i le nonga tupe le karesia so fitu tutotasi. O loo malu. Mai o loo whaapea o na support. E a seta ale karesia. E tusalo na tau au whai. Ma le tolu se furu 5 miliona. Tolu se furu 5 miliona. Eoe. Peila o le tūlanga na. O le makua i ke le security. Eoi. O le makua i ke le lava security. E wanti lai. Ai nisi o i latou. Ai le fonofili, poto ese, talo fasio uso. Ia o pe fo le pau a nge ya mako. Ai le tūlanga e pe ona fia mai ni sila lago le laitu. Eoi, sai fa malo si lo naisi. Sai fa malo si leo tu atu nta upu na ya setema. E vala au wai mori mau ale tu leo. E luma al fam sinonga maulunga. E su e ai le mata upu pe ona mori ai le usofoi po le sa via malo. I mori anga o le sai fa malo si. O le sai ni ale tangata wha maonia ron por karentoa ai o loo malanga i atu numba mao. Ioi. Ai o loo malanga i atu nu mamao. Ia, o le tūlanga nare whafonga so tato tunu i le tāua. O le melo ke logi la ka mawhai ave ese ka ngaka wha maongi. Whawhetai a pali moala le maru Celestina ma le pūlenga o le nupi wha. Whawhetai tau te leo no fo ai. E wha mala malama tūlanga nei. Langa i pei o tūlanga nei. O loo ali mai ai. Le tau mawhai o nisi. E tafi e sea tangata wha mahoni. O loo ngā nubue. Ai kau mawhai e wha auru fale. Whai ngā pio. Ma whai ngā pio pā. Ia ma whai ngā pā pio. Ina ia tau mawhai. E whaaleanga ai. Le manongi matango fio le suau. Lea o loo. Ngā lue ina pe whatino ina ai le tūlanga i ngā luenga. Ale nupi wha. O le tūlanga na. O le a kau mawhai lai ave ese ka wha maongi. Ai o le a kau mawhai e avaku kangaka. Le wha maoni. Fia meo o ia ko inga me whapea. Lea si tūlanga o ia to inga me whapea. Ia, pe o tūlanga na. Talo sia. Ia vave o na whaanga i oi le mata upure i luma whamastonga. Se i o tātou i loa le leia i lava. Po o ai le tangata lea o loo liki ai tua.
fa matalanga ale nupi fa ya pe ya no tala no fo ila son lafi ya le lo ta pena se nga yo inga fa tu la fono ale tato va fa to tele tu sa mo tasi lu ai le tu la mai o se vai nga to ai titi to se fulman lima o lo faia fa sori tu la fono o lo faia male mautinoa e sori tu la fono ala to fai nga lo fai le faia male mautinoa le e matua i sori tu la fono le la tonga yo inga lo fai o lo la to pule ai le malo yo le tomata i pal mia blan kapeleta e soli tu la fono yo ya le ala talosia ya vave mai se taimi e fa pe ona tali e fa misnonga e fai nga nei o le memoni la wo fia o ai e la wo fia lo ko kele ai avele ngor fast ai o le memoni le ko ia inyo la ko lo ko fast ma o ila ko bangai e laki ai se ko e fo i mai ile fai nga palota o lu manai pe vave pe alu long kai misao tau sa fo e laki ai ko ia se fo i mai ona wa matua i matila tila le tilo atu le atunu i fai nga pio ai mai se lava le tu langa i pe ona iai le lea ua fai male mautinoa lelei ala to fai nga pe ona tu lai mai le nei se fulu lima isa yoe kula i bele nei se fulu lima o mai e pulea fa sori tu la tono le atunu yoe ya lea wo fa lo tu fa si fina ngalo tamatai lo ya sili ile nga yo inga al malava le por pule nga malava le peona ya sa ilinga le search le sa va peona fa ilu market malava le fale le ko fa lo ngure le si fonga po wa manwa na se fa mtalanga ale tamatai lo ya sili ya su helin ai mo tato fia fa lo longo mo tato fia va vai po lea se fautuanga fa tu la fono po lea se ma fauanga fa tu la fono e ma fai ai ona fa leo se fina ngalo ioe ona fa leo se tulanga i se langona tu sa o loto pe o se langona a foi nei e mala mai se mea ioe kakule wikola o whamtalanga foi lea awa au tatou nofo mo tatou wawa e tūlanga leo loa iei lea ua ala kou whai mai o la kou o le pūlenga malo ai kokile o iloa po o ai whai mali mau ki ngoa o nai sori tūla whono lea la bela ala inga o fua ya tulou lava le pa ia foi mutanga luenga malo la la me le ga o fua la me la nga yo ye fo mua le mutanga luenga e oe e va ai mai tangata sori tu la fono e moria ai le sei mua tanga ia tu ile pulenga malo i fai nga fa sori tu la fono ua makua i ali eoe saka wa loka mua sori kula fono saka kaunga nga amaye moria ia lato fai nga ia fai foi le ka kala ma o le nga le ka loka ka o nga ngo fo fai kele pa la vale tulo pisa o o le ai le o mingo ise mea me o tau lo ya sili ona fai san fautuanga fa mata e walang tau na ya fautuaina mai o se tulanga e longa i foi lona taimi o avea ia malo ya sili ona tunu eoe a faia e su a helin de tulanga lea o le a matua i ese le tulanga ie le mosona viiga ai mau i tala fa solo pito o le atunu nei le fa pe mai
sa fautuaina ioe sa fautuaina ele tamaita ilo ya sili ya sua helin ia le tūlanga soli tulafono ai o le whaatinonga e pei ona tau ave nai ele tamaita i pāle mia malana ka peneta le whaatulafono ina o le whainga malo sua o laului pe au kia o laului pele ai o whaaneo laului eoe fautua whamata ma whaiona e fautua ina le tamaita i pāle mia ave sena no fo le tunu fa mata me faiona e fautua ina le fai pule o loto fanga e soli tu la fono le ngai inga o la to faia oi fa mata me faiona fautua ina te minei ma fa ai loa i ai lo la to soli tu la fono po le mea o tau mia se fina ngalo o le ona nei te iwa fa malo lo me na ngaruenga eoe o tulana o le makua i maka ukia le leanga whaia le wai kako maka ukia whainga pio whainga whaasori tulafono o le ala le maka ngofie e kausia kua ia mako le kula fongo a e kausolo mua mai tai o loo se ei i tulanga mawalulunga o le atunu le soli tulafono la le o ngā ko ke kausi e kulafono ai ele o lima ka inga mako i mako kilo aku o sava vali ai tai o loo va ai le malo te minei i le tulafono ia o se langona vai na mai e faa leo lava lo manatu se ia tali mai se taimi ioi o te le taliaina whainga whaasori tulafono e pei ona se ei mai ai fia me Naomi malana ka peneta whaasori tulafono se fumanuia se uso awao ya timo laulangi ma lor se fumanuia whawhetai mawhatamai lau sunga le ni awao o te le taliaina ai maise o le tala le tupe o le ata pena nei o le lufinga o le tamau ainga o le atunu whawhewhea ka o file ngei vaenga sori kula fongo la tau te lufia le tamau ainga o le atunu eoe whawhewhea e ka koke ka riangi ka haka whape ngei e o mai ka ngofe lufi tamau ainga o le atunu o haune ai e makua i o ule ai aku iai eoe e makua i o ule ai aku au iai whainga whaasori tulafono eoe mele ka ore whaile maso eoe monia pe kongane ka ore whaile maso saka kaunga whaile maso reo ese ai a ore whaile maso re ngofo i peo o sa onga ngā me kau whai. Sa ka kau a whai le maso, leo ese, mai to whingo le tunu. Ai a wangi if maso a whapea, le lako ngofo yo. Le whatari atu le tunu, to tio mai whai parota. Ta losia, le mta upora tuina tunu mo whamsnonga maulunga. Mose ilo ilonga whatu la fono. Ya, e winga ile ngasi malo pe ona tapena ai le vai fa fatu to le tu samotas eoe tu langa ya ai fa barurusho tatu tunu ya tatu no la fa ngata ili tatu tano no fo ile ne fiafi po mori atu le nga fa afta to fata simai fa afta tele lupe matasila va tu lodi so swa fata tele o e ti wai ma fai la tautua i tono so tato tunu i ainga e karesia io ai mai ser fartua ya fui mono sofali ya mor fa wa peo na lango i tato proclame mai ya kota barfrio ya il fa fonga fo so tato tunu fa makalo mai se leo kota pe awa ya ise ngana wa le tauta mari se upu wala vale
Io se upu wale mataro fie lo fa fonfonga fa mahangalo mai. Io e matua tu ia te utou. Uso tu fa fine tinata ma. Ai mai se le ainga salevi o lo tapua ia o tato fa mmoe. Tu li vai a wase manuia o le atunu. Ia o le tu langa le na a le leile atua i le leia fiafi ia vave foi na ola mai le matou pawa. Ia se fai mea o kakamaki ai mai se kamaki kila le fa o ngalu o le internet silanga mea o. Ai mo le leia fiafi whawhetai motora, whawhetai le precise Samoa, mase Josh mase, whawhetai lawa oina o tato whamu mo le leia fiafi. Manu te leina whaga malolonga, wha asoi fuaia.